Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlangaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi May thla nili kum thong hnih kum 23 si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sin a lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng kan program hi i kan aupi cuahmah mi i Van Ṭek kan timi Siama Maili Sui nih Van Ṭek a ti i kan hman thai cang i tu hi A min fak auh kha cu tlawmpal te i hrial deuh usih law kan ti caah kan van ṭek kan tinak kha si i a bik in van ṭek lei thazaang peknak kha van chimrel usih law thazaang chuah ko hna usih ti kha kan kan tlamtlinh hlan paohpaoh hi cu hi kan au peng rih hau ko hi nak biapi mi um lo ti si i ka khem lei in minung kan sawmmi hna zong an um nain tu tiang hi line an nih hi an dirhmun hi tu hrawnghrang hi a fiang lo ngai i chim khawh lo ngai dirhmun an dir caah kan tu tiang chuak kho rih lo i an chuah khawh si le rak lut zong rak lut te lai le an rak luh khawh lo sual si si le kanmah Vaurawng team nih hin caan kha herh ning khin kan nungak pawl hna hlan sa lai in chim pah lai in rel pah lai i cucun i Tlanglo khua nih an tonmi cungcang ah i hnemh i hramhnak i tuarpinak zong kha tuzan hin cun donghnak a si cang lai i a bik in khakha zarhkhat reng zarhkhat hrawng kha zarhkhat reng lo deuh kha kan man tlang kan man au cang i kut sammi te zong khan an um pah cio mo le kha hi bantuk caan tete i ngaihchiatnak ai hrawmmi ai tuarpimi i ai hniam ai hrammi kan simi zong hi sunglawi tuk mi si kam khat te cun le khakha tuzan tuzan ah hin i a lung ummi nih cun khakha kut samnak te kha khakha tuah hna tuzan pin hin cun kha le ka pak kam kha cu kan khar rih cang lai i i a tuar i tuarpinak lei hi biapi tuk ve mi a si ko nain i tuarpinak lei kap i thazaang kan chuah tuk tikah hin i ral teinak lei kap ah khin kan thazaang khi a rak der deuh tawn khomi khi si caah khan Vaurawng nih hin tutiang i kan kalnak lamtluan chungah hin atu IDP te hna, CDM te hna, refugees te hna kha kan sian herh tuk ko. Asinain khalei kap kha cu Khrihfabu nih lungthiang tein Khrihfabu nih ai hmaithlak khawhmi a si. Ho paoh nih zal serem zalong tein i an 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 tuah khawh ciomi kha a si i hi atu i Vaurawng nih tihin kan aupi pengmi cu a bikin kan dothlennak a ṭhawn khawhnak hnga ding thazaang a peknak le kap kha a si khawh chungin bia in siseh hla in siseh cucun neihchiah chawva thazaang in kan thazaang um ek in kan cawlnak kha a si i khali kap deuh kha biapi ah chia in tu hi van kal ṭhan kha kan hau i a bikin atu vanṭek kan timi hi cu a van a van biapi i a biapi taktak khi si i a ruang cu atu ah i kan khua cio kan i kan ram dirhmun kan hei cuanh cio tikah ngakchia hna vanlawng a zuang ti poah ah an na khaw an i phih an an rak an ṭap i Pathian ti an au i mit hna nih chinh i cuticun i mah le reaction kha an neih ning cio khan tu hi lungzawtnak tiang zong an ei phah ding khi ngakchia hmanh khi um hna seh dawh pah cuticun vanlawng thawng hna kha a ṭih bak in ṭih a si i cun khua zong khua hna zong sentari ni cong hna le hi vanlawng thawng a ngaitu ti bantuk sentari hna ni cong hna le cuticun dirhmun i ṭih a nung ngaimi a simi dirhmun ah khan Lai khuate cio kha khuasak a si i khatlei khatlei ah ral atu i vantlang hrawnghrang malsawm hrawnghrang thawngpang zong kha kan theih pah cuahmah kan khualei ah atu chuncung hrawnghrang si khatlei khatlei in bantukin thawngpang linsa ngai in a than cuahmah lio kan theih cuahmah lio si caah khan thlacamnak he a phunphun mah le sinak zawn cio khan rak ṭan cuahmah a si i hi tulio kan ton cuahmah mi ci sining boruak lungmitthlam cuanter bu khin hi ka Vaurawng ah kan program te hi bia zong hi ngai hna usih hla zong hi ngai hna usih law cuticun thazaang zong chuah khawh i zuam hna usih law a bikin hi vialte hi kan va thiam ah thiam lo ah a bikin kan ralkap hna ralram ah a ummi hna i an lungṭhawng peng seh an tha chia hlah seh an thazaang an lung thazaang dal hlah seh ti kha kam khat lei in moral support kan i tuah pengnak program pakhat zong ka si. Cucun Min Aung Hlaing nih hin ram a dai ko mipi an dai ko timi zong hi kan dai hrim lo kan dai kho lo na kan tuah to ning hi dai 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 ti um awk hra lo timi zong kha kan langhter cuahmah pakhat zong khi si i cu lawng si loin anmah tei khawhnak hnga ning i ven khawhnak a simi thazaang kha chat kan chuahṭi hna i cuticun hi kan program hi kan kal lengmang i tu hi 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 tiang hi can kan kal khawhmi zong hi hi minung kan kan thazaang baat ngai ko bu hmanh zongah khan a biapi tukmi thil a herh tukmi thil a simi nih khan a kan hnekter peng cio khi si ko. Cucaah cun a zohtu zong nih khan star hna nan kan pek ah khan kanmah Vaurawng team hi kha kha kan i nuam kan i lawm ngaingai. Star pek zong khan thazaang rak kan pe ve u. Cucun ka hla request te zong kha tuan bantuk caan ahcun hla zong kha request khawh an si. I cucun a bikin van ṭek ca kha a hnu deuh ah ve ah ve deuh zong in caan lak deuh zong in kan van chim ṭhan te lai midang hna an rat lo bang ah khan cun kha kongkau kha tam deuh kan van chim ṭhan te lai le cucun kan caan kha sunglawi tein a ummi a ummi vial chung khan sunglawi tein hman khawh kan van zuam lai le tuzan hi vei cema mai le sui hi vei ah host ṭuan ding in ka van sawm lai le ai tim bak lo nain zeitluk in ani hi zei poah ai ready peng mi mui hi a keng le ni cu cia mah ci rak simi si i za khan nangmah kut dah host ka van chiah lai le nangmah nih na kan na kan chiah mi paohpaoh kan ngai lai cu nangmah kut ah caan ka van chanh. Siseh, Dr. Boy, lunglawmhnak tampi ka nei. Cu lawng si loin tuzing tuzan ah Vaurawng tlang au kho ṭhan ding caan ṭha sung le kan petu kan Pathian min thangṭhat siseh. Cun tuzan ah hlei mipi a kan zohtu nan cungah kan i lawm taktak ti kha van chim ta ka duh. Kannih Vaurawng cu hi bantukin a caan caan ah cun mikhual mileng an rat lo caan hna hin mipi nan tha chia sual lai ti kan phang tuk. Natin kanmah tu cu kan tha chia lo. A ruang cu kan rian pakhat ah kan i ruah ve mi si ram le miphun caah kannih kan tuah khawh tawk te si. Mileng an rat khawh lo zongah kanmah tal hi au ko usih, ṭhu ko usih kan ti. Cu lio caan zongah mipi nih thachia lo tein nan kan zohmi cungah kan i lawm i a dongh tiang na kan ṭhutpi ding zong in kan in sawm hna. Cu lawng si loin atu zan i kan live te zong hi rak kan share piak ve cio u law ti kha ka zawn in kan van in chim hna i atu lio ah a biapi taktak mi vanṭek vanṭek te kan auh cang i vanṭek program hi a biapi kho taktak mi si. A ruang cu ke in van rat i i kap hi a fiang mi cu an kan ngamh ti lo tikah kan neih lomi kan neih lomi kan neih khawh rih lomi kan neih khawh lomi annih cunglei in hetchet tiah an kan phomh an kan den. Hi vialte cunglei in an kan phomh an kan dennak le ralkap pakhat nih atu bantukin kan theih dingmi cu khoika hmun paoh an um ah hin minung cu ho paoh ei le din lo le yeikha kan timi mu lo in kan um kho cio lo. Cu bantukin khi bantuk tete pak an i kuatnak an i chatnak tete zong ah hin vanṭek nih hin hetchet tiah nizan zong video in kan rak piah cang in nan rak hmuh cio lai. Khakha vanṭek i a rianṭuannak a si. Atu lio ah a biapi tukmi cu hihi vanlawng van hai lo in kannih nih hriam ah kan i neih dingmi cu vanṭek hi a si. Mipi kan dihlak ho cio paoh kan ba nan ba tuk cio ko lai na tiin kan ba tuk timi lungput nei lo tein kan hawi midang miram dang atu ka zong Mizoram an si zongah atu bantuk in democracy ngah nak ding caah hin Hika zong Assam cozah Assam ralkap pawl he kum 20 le kum nga dawkaw an rak tuar kha. Kannih cu tu kum hnih le tilawng kan tuar rih. Cucaah cun kan lungdong hlah seh. Kan thazaang a hrimh ṭhan ko hna usih law mipi nan kut rak sam ding kan in sawm hna i cuti si ahcun atu ahcun hla kan van ngai ta hmasa lai i Vaurawng kan Morning Star Biakku sinin hla kan van ngainak caan si lai. Nan zapi tein good morning vek ule. Siselaw atui ka rak sak dingmi hi sang chin cang lai timi hla kha si la le mipi a kan zohtu vialte kha arfi bor kha a thar tein rak kan pe ṭhan ding tein khan ka van in sawm ṭhan hna. Arfi bor tu hrawng cu a thar van rel ding tete kha kan van nei tuk ti lo le nan zapi tein arfi bor te zong kha pek rak kan dai thlen hlah u law timi te kha hla ka sak hlan ah khan ka van in chimh ta hna, ka van in nawl duh ta hna. ca nan rel maw kan Lairam? Lung a leng e khua caan kip ah sermi ramsa va phun tling dih an nawl zai rem te cu chuah in khuacaan an lawm fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam. Hi tluk a nuam maw kan Lairam, um ko rih law chan thau khi hlah. Khuachin tluang kipi sung dingin na par kan ngang e maw Lairam. Lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong sa in. Nuam chialmal in thei nawn tlang nu, rual in ti nga lungdum tawn kha an kop cio he tlang cung ke thei hrawng tawn hna maw thinlung khatin iang hlei na par ko maw Lairam zei in thleng siang lai lo Lairam. Lairam fadawt hna lungruang semnak kan Lairam te ahhin ti chung a leng no hngawng nga bang lengṭi in ram ṭha chuah u law Jerusalem kan rem cang lai. Lungfim leng le valrual hna nih hi tluk a nuam maw kan Lairam, hmun ko rih law chan kau khi hlah. Khuachin kuang kipi zun dingin na par kan ngang e maw Lairam. Lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Na thei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Lungfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu. Rethei nun har kan philh cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Kai lawm. Siseh biakku lunglawmhnak tampi kan nei nangmah cingcing hin si ko tika ka hin van chim ta ka duh i cuti si ahcun mipi kan zohtu na cungah kan i lawm star kan pe zong ka philh hlah u ti kai ka zong ka van i nawl chap hna i hika hin hika kan pa le pawl si zong ah hika zawn i hlasak thiam kan nungak pawl zong kha question ka van i hal cio hna la le makha ho paoh nan rak i timh cia cio dih la a phi kho lo mi paoh kha dantat nan si la ti ka ka van chim ta ka duh le biakku cu kha na ṭih tuk la le tu ke lungre thei cang la le khati bia ka van in hal hmasa hna hna kha a hmasa bik ah ka zawn ah Pu Van Pu Van he tuzan nih a lai khot hruk hrim hi a pical kho tuk le bia chimnak ka van in pe ta la atu van check kan project he pehtlai in siseh nangmah nih na siaherhmi bia na van kan chim piak ta la mu cu dih cun ka van in pek thluahmah hna la le biahalnak lei ruahnak lei in kal hna la Pu Van nangmah caan siseh. Na aw na mute. Hawi hlan cem bak ah na van ka thiah le kai lawm. Nihin cu uh, vanṭek project kan au nain uh, keimah nih uh, kai thimmi te a um ve le a dongh lei ah vanṭek kong ka van chim te lai. CNF kong hi uh, ka lung um bia chim ka duh. Laimi a bu vialte rianṭuannak ah hin CNF tluk in biafi a ingmi a. an um rih lo. Chin miphun caah ti i sinak vialte i pek ai pemi nunnak a thapmi sinak vialte temtuarnak ai thimmi kan CNF kan CNA hna hi hi tluk i an i pek bu ah hin kum 30 le kum nga reng lo biafi in ing cu biafi cu Kawl hna i biafi si lo miphun dang hna i biafi si lo kanmah ca i an ṭuanpiakmi hna nangmah le keimah bianeng le biafi kha an ing. Kum 35 an ing. Cucaah cun vaurawng i kan ṭhut caan ah hin kei i lam nai cem ah thazaang kai lakmi cu zei bantukin Vankung Ling le Siammawi cu e cutin e khatin e ti vaurawng cu e cutin e a fiang lomi an si e ti bantuk i zeitluk i an kan ti an kan phomh zongah ka hmai ah a kalmi CNF CNA pe in um cu anmah hmanh hi tluk i nunnak pek le sinak vialte ai pemi hna hmanh pei biaṭha an ton lo hi ti kha ka pawngte i a ummi kan hmai a ummi kha anmah sin hin thazaang kai lak. Cutluk cun nan theih dihmi si ko CNF CNA kan rak ti ning hna. Atu ralhrang nih uknak ṭhalo a van lak bu zongah kan hei volhpamh ning hna le kan hei ti ning hna zeihmanh san an tlai lo e zeihmanh an si lo e buk lawng ah an um e heh tiah biafak fak kan thiam khawh chung biafak kan thiam khawh chung in kan ṭhuat hna. Tu fano ka tahchunh hna. Dai tein an um. An i cheat. Phundang deuh i bia van lak ahcun ka pa a zei kan tuah ti an hngal lo, zei kan chim ti an hngal lo, van ngaithiam hna tiah an ti ti awk tlak te bak khi si. Cu tluk cun CNF, CNA hna hi kan miphun chungin kan phomh kan den hna. Cu tluk biafak le biafi cu an inn bu ah dai tein an ṭuan bon te an ṭuan an sining kel tein an si. Upat lo awk an ṭha lo. Ka upat taktak hna. Zei an tuah khawh, zei bantuk a si zongah kum 30 le kum nga atu ah zapi nih kan van theihmi Pu Solomon keimah he ṭhikhat bak Halkha tlongleng ṭi anih bawlung a chuih kei zeidang ka tuah cuti tlongleng ṭimi kan si. Cu vialte a dirhmun kaltak in ramtang ah kum 30 le kum nga khua a sa. Zeitluk upat awk tlak dah an si. An nu le an pa caah si lo, an unau caah si lo, nangmah le keimah kan miphun, kan rampi caah a si. Cu an biafi inmi cu let lo tein phunzai lo tein nihin ni tiang kar an kan hlanpi. Cucu an biafi innak ah kong ah siselaw, mah cu chungah an rianṭuanmi ah hin Reverend Dr. Sidu Kam, oh, sorry, M. Thawng Kam nih cun CNF an i palh, an i palh bal lo tiah a chim. Fianghlang tein a chim. Kei zong ka ti ve. Nain kei cu chimnak hmunhma ka nei lo i cu tiang tiang cu ka chim bal lo. Ka thinlung tein ka ruahmi cu CNF CNA ai palh bal lo ti hi si. Cucu khua i ka um lio ah ralkap pawl kuli phurh i heh ti i uh, Yawata pawl hna an ngal hna thir chemphu ti an den lio hna cucu eih hna khuabawi hna hiti i an lu i an hruk i khua khat le khua khat hna a hnulei in meithal i an kalter hna lio ah hin lampi in CNA nih an bawh ṭhup ko hna nain aw hi thil kan tuah a si ahcun kan mipi nih an tem tuk lai an ti i cu an hriam he a bawh ṭhep ṭhup mi nih cun an rak zuah hna. Rak tuah sual hna selaw kha lio le bang ah khan cun atu bantukin Kawlram pumpi in kan thawh lo caah zeitluk khin dah Chin state he Chin pine he kan va fah hnga? Zeitluk khin dah minung nih kan tuar hnga le zeitluk in dah kan inn le kan lo nih hin a tuar hnga? Kha vialte an thil tuahmi kum 30 le kum nga chung van zoh lengmang tikah mipi caah kan dir, mipi caah kan nung an ti bantuk tein a dongh tiang an nung. Ka kut a thak a curim nam cu ti anmah duh in rian an ṭuan bak lo. Mipi zawn an ruat peng. Cu ahcun kannih nih CNF khoi dah an um e, CNA khoi dah an um e, hi hna pawl he an ṭhuat hna lo e tiah he tiah a luan ciami kum 20 kum nga hrawng khan kan rak zai tuk. An theih ko. Holh lo tein dai tein an um. Cucaah cun nihin ah hin CNF hi ai palh bal lo tiah M Thawng Kam nih a chimmi hi a dik tuk tiah kei zong nih ka pom bak ve. An i palh bak lo. Thil tampi kum 35 chungah rianṭuannak ah anmah bu chungah pakhat le pakhat ruahnak i hmuh thiam lo zong a um lengluang ko lai. Khakha kha an i tinhmi si lo. Bu chungah pumpak i i rem lo kha an i tinhmi si lo. An dihlak ah an i tinhmi cu tlengput i kan ram zalennak, zalonnak hmuh ding kha CNF nih ai hmaithlakmi a si caah anmah chungah kha bantuk buaibainak fa tete kha an lonh dih. Khakhan an donghter bal lo. An i tinh bikmi nihin ni kan hmuhmi hna an i timhmi an thiltum a tlin hlan lo kha zei bantuk buaibainak hmanh kha an i donhter lo. Cucaah cun CNF ai palh bal lo. A karlak ah an nau le pawl zuding sa ei, zuri sabuai an um ve. Kha khika khin va um hna hlah seh teh leng ah khuachung ah um hna hlah seh law teh khuachung ah kanmah bantuk um ve hna seh law an buai la lo tiah ahodah chim kho. CNA lawng an buai lo. Zuri sabah khuachung ah a buaimi kan tor. Zu hrai khat van din ahcun thawl khat ding kan lo kan lo. Cu tluk cun kan rak buai kha mu. Cio va. Kha vialte zeitluk i ti zongah an i in. Nihin ni tiang nu can pa can kan Pathian changtu in kan miphun zalonnak ding caah hin an kan dirpiak. Cucaah cun CNF ai palh bal lo ti hi ka pom. A donghnak lei van kal ning law tihni ah ka chim zahan kha ka line ṭha lo. Kan inn pawng thingkung kong ah khan a rak si ka rak thei lo leng ka chuah hnu lawng khin ka theih ka ṭhu kho lo. Drone kong an kan chimh. Vanṭek kong an kan chimh. Ke ralkap kong an kan chimh. An rianṭuannak muilang in an kan hmuhter. Kan i fiang dih. Tihni ka chimmi kha hi vanṭek khi vaurawng in tho hlah u, tangka tho hlah u ti len hmanh ah tlaih khawh loin kan um ding a si tiah ka ti bantuk khan nihin ni ah kan Pathian pakhatnak a pahnihnak kan ral teinak cu vanṭek kan zapi te kan fiang dih. Nihin ni tiang ah hin kan i chang ngai in ka ruat. A luan ciami caan ah thil zeimaw zawn ah lung a dongmi kan um kho. Nan mawh lo in ti hna ning law nan mawh. Maka tiang lawng khan maw kan dothlennak hi a dih lai tiah kan ruah hnga ka ti. Naisai, kha zong kha um seh, kha zong kha rak phan seh. Makhapi ah khan atu vanṭek ai tel lo kha. Vanṭek ca hi thawh ṭhiamṭhiam kan hau hna. Kha kan thil tumpi kha a dihlak in Lairam khi rak phan selaw vanṭek ai tel lo. Vanṭek ca hi atu bantuk te hin kan au ṭhiamṭhiam hnga. Cucaah cun kan teinak ding, kan awnnak ding ai hngal bak komi, a lang bak komi cu vanṭek tampi kan neih ah kan tei lai, kan awng lai, kan him lai, minung tlawm deuh nunnak a liam lai ti ai hngal rekruk ko cangmi cu hika zawn ah hin kan phaisa hi bur selaw ai palh bak lai lo ti hi ka chim ngam bak. Cucu ka chim ngam bak. Zahan he tihni he kan mithiam hna nih vanṭek kong an kan chimh dih. Kan fiang dih ko cang. Lunghrinh awk a um lo. Kei cu lunghrinh awk zeihmanh a pelte hmanh ka nei lo. Ralhrang nih an theih ee cutin e khatin e an i ralring lai an ti zongah vanṭek kong he an i ralring kho lo. A tlaitu an ser zongah a tlaitu a teitu kha kan fale nih an ser ṭhan ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nihin i a fiang komi kan teinak kan hmuhnak dingah a fiang komi cu vanṭek tampi kan neih i a ṭhami kan neih ti a si ko caah kan kut samh ko si. Atu hi i bungh caan te si. I bung bak ko hna usih ti kha a kan zohtu tuzaan caan ah hin sawm ṭhan kan duh ko hna. Kai lawm e. Meili kai lawm. Siseh, pavan kan i lawm kho taktak, kan i lawm tuk ti kai ka zong hmun in vun chim ta ka duh. Tu lio ahcun tu na chim cha bang khan mipi kan dihlak atu kan nih chanthar generation le bang nih cun hlan i cutin cutin pei an rak si cu ti mi nih an chimmi biavaivuan maw cu lawng kha kan i theihpi mi si le atu bantukin a van chim tikah mipi tampi zong kan lung a piang lai i Kawl holh in cun a ṭhen lui ra le a kong lo simpi tuah me lo ṭhen e ti kha van chim ta ka duh. Kan i ruah kan ki a si lo ning kan ruah sual mi vialte zong kha tuzing ahcun biadik biahman kan van theih tikah khan a kan ruahnak kha kan rak i remh kho cio lai ti ka ka zawn ah hin vun chim ta ka duh i cuti si ahcun bia lei kan van pe ko lai i pahnihnak ah Pu Thawng ka van in sawm lai i kan lung um bia siseh atu van project a herhnak kong siseh nangmah nangmah a ka van in sawm Pu Thawng di in khan Betty nih hla rak kan sak piak te lai. Hello, siseh, Maili ka lawm. Si. Ah, kan ni vau team hi bia hi kan chim tuk lawmmam le cheukhat cu a ngeih nan huam pah ti dah lo dah kan ti. A ruang cu a caan ahcun biafak fak kan hmang kan hman caan hi tam pah i biafak deuh nih hin an kan teih deuh rua ti hin kan ruah le kan nih hi fak nawn in biachim kan hmang tawn i bia chim tuk hrat ahcun palhnak tete zong cu a rak um ve ko le kan palh caan zong tampi ve ko lai. Sihmanhsehlaw kan palhnak te le kan i chim sualnak te zong kha mipi nih na kan lak piak lem lo i hi kan dothlennak ah zeitluk in dah a herh le zeitluk in dah karhlan chin kan herh ti tu khan nan rak kan lak piak caah khan mipi nan cungah lawmhnak bia zong kha kan van chim duh ṭhan. Hika van tenh ṭhan ka van duhmi cu Vaurawng kan caah thla fak piin a kan campiaktu nan cungah kan alawm ti kha kan van nolh ṭhan. Vaurawng hi tlawmpal te a hramthok te van chim ta ka van duhmi cu kan ruah lo ning piin vei ah Pathian nih a kan dirhpiakmi si tiah kan ruahmi si i kan hramthok hi zoh a si ahcun khi timhciammam tein karhlanmi si lo. Timhciammam tein karhlanmi si lomi chungin nihin ni tiang kar kan van hlanmi zoh tikah hin Pathian nih a kan umpi hrimhrim ti kha thla an kan campiaktu nan cungah lawmhnak biachim pah in Bawipa cung zongah lawmhnak bia kan van chim pah ti zong kha ka hmaiṭhi bantuk in van chim ta ka duh. Le hika vei ah van a phunphun deuh in ka herh te kanmah keimah ka siar te van chim ta dawh ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih uknak a lak ka in nihin ni tiang ah hin kan Chin miphun chungah biatak tein hi ral tei khawhnak hnga ding caah thawhbur in fak taktak in thinlung dihlak tein ai zuammi minung tampi kan um. A tawngtawng bak in dollar a tawngtawng bak ah thomi kan um. An um hna. A thongthong an thomi kan um hna. Cun nihin ni tiang ah ngol lo bak in cuticun kar hlangmi um a si. Asinain cheukhat cu nihin tiang ah hin vaurawng zoh a duh lomi zong kan um. Hi bantuk thawhbur kholh zongah kholh khawh lomi kan um. Ai theihter duh bak lomi kan um. Cucu el awk ṭha bak lo. Le Bawipa nih teinak a kan pek te tikah cun kan min list vialte he a chuak dih te lai. Khuazei kam hmun i nan thawh cio mi zong hi a chuak viar te lai. Kan nih vaurawng lo bang cu zeitindah kan tuah ti si ahcun te tuzan cu chim thanh caan le chim caan si lo caah bank statement hi khat lak in kan chiah tu ah hin kan na zoom hna lo i cu kha bank a timi kha cu chate rak au ve ko rak au ko hna seh poi lo caan caan rem um te la tiah kan ti khi e. Kanmah nih cazin ṭha tein kan i chiah pin ah hin bank statement vialte hi khat lang kan fim dih a tlau la lo. Cu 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 nihin tiang i a tawinak tein kanmah Vaurawng nih cazin kan lak ning cang mu. Cu bantukin ka dangdang zong nih khan cazin ṭha tein an neih dih. Na min ai tel le tel lo ni khat khat ah teinak kan hmuh tikah a lang te lai. Cu rualrual in cheukhat cu dollar 100 te, 200 te, 50 te thawh i te kai tel ve ko hei tinak men men i nihin tiang ai changmi minung kan um rih. Hi tluk i dothlennak a man a fak mi i dollar 50 te, 100 te santlai lo kan ti lo ei sinain khannak cungcuang na tuah khawh ti kha kan theih tuk cu. Khannak leng thil tampi na tuah khawh ti kha kan theih tuk cu. Le cuti cun nihin tiang hi kum hnih chung i ralhrang kan dohnak ah cuti te cun ai changmi kan um rih hna. Na min a lang ve ṭhiamṭhiam te lai. Nikhat khat phak tikah ka chim pah ṭheo tawn tuzaan ah van nolh ko ning caan kan neih caah cheukhat cu zei bantuk minung nih dah an cawnpiak hna ka thei lo. Khuazeika Pathian bia dah an lak zong ka thei lo. Le zeitin an cawnpiak hna zong ka fiang lo. Hi dothlennak ah phaisa tho hlah an kan ti ti si le kei cu ka piangthar cang le ka zumhnak he ai kalh. Bible ca zong hi rel zin pan ding si cu mah tein mi cawnpiak mi lawng i rin ding si lo cu zei bantuk dah Bawipa nih an kan cawnpiak i zei bantuk in dah Bawipa nih an miphun le an ram an luat khawhnak hnga ding caah zei bantuk in dah a rak hruai hna timi hna khi rel i zoh hna ding kan si hna. Le Hi bantuk i kan hnu ah ka chimmi cu cuti si ahcun raldohnak i phaisa na thawh duh lo si si ahcun har tuarmi le harsa mi tal bawm ne hna ti zongah a tho duh hlei fawn lo. Thawh zong ai tim hlei fawn lo. Keimah pumpak kan theihmi hna hmanh hi nan tam tuk. Cuti bak i ai changmi minung kha kan um hna. Le hi bantuk i ai changmi minung zong hi a ngaingai ti ti si ahcun ka chim lai ti dan cu na nu na pa maw na sahlawh na cingla maw ram chungah dawh an an um ko cu ram chungah an um cio hna cu cu bantuk in kan nih Chin miphun cu sahlawh cingla le u le nau le khua le ram a tlaihchanmi kan si cucu dawh mi kut in rul tlaih i timh riangmang in dawh chet tiah a thotu hna an thawh a tor tor in chet an thawh le dawh cu ti te cun dawh ni ni tiang kan i ven cu kanmah a thomi ca lawngah i a tho mi hna ca lawngah i ven si lo cu kan Chin rampi ca in kan ralkap nih an kan ven piak hna cu nangmah ca zong kha an ven piak chih cu na salhaw na cingla ca zong kha an ven piak chih hna cu nihin ah hin Hi dohthlennak i phaisa a tho duh lomi cu kan i rel te bak la. Nikhat khat cu Pathian nih teinak a kan pek dik cu rel caan phan te la. Min langhter caan phan te la. Rak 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 ni tuak cio a tho duh bak lomi phaisa a nei bak lomi minung hi kan a thei ko nain a nei ko bak i a tho bak duh lomi hi kan tam tuk. Fak pin khua rak tuak cang hna usih. Cun ramchung lei ah vaurawng mi tampi nih an kan zoh caah hin van cah kan duhmi hna um ko. A bik in Hakha ummi ka dang tu ka van chim ngam lo. Hakha khi ka hiti hin ka mitthlam ka suai le Hakha i lansung i inn inn pakhat inn ṭha a neimi khi dollar tingkhat leng man si. Ting thong hnih, ting thong thum, ting thong li, ting thong man hna um rua ka fiang tuk lo. Cu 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 nan ngai le meithal zun khan zong nan kan dam piak lo cu. Kan na theih mi hna hi a bawmchan mi hna hi a um zong nan va um ve men ko hnga na tein ti nan um lo tluk nan si. Cu tluk cun vei ah Hakha mirum pawl hi hmun in bia kan cah hna. Kannih cu ramleng ummi cu kan kawl chung tein dawh chat tiah hi minawng hlain kan dohnak ah hin phaisa kan tho cu kan hmuh chom tein chat te kan thawh Nan nih cu ting thong thong bak in phaisa nan ngei. Rak chuah u. Ram chung nan pek ngam lan lo cun vaurawng rak kan pehtlai u. A pehtlaih zia kan thiam tuk kanmah nih. Vaurawng rak kan pehtlai u. Dawr ṭha ṭha lamthluan ah nan ngei. Nan dawr ṭha ṭha khi zoh hmanh hna usih. A ting thong thong men, a ting tawng men hna um rua. Cu tluk bak cun a rummi nan si. Kan ni nih thi deng in ni chiar te rian kan ṭuan chom tein ramleng nih chat tiah zeitindah kan i ven khawh lai tiah kan ṭang. Nan nih tluk huar in nan ṭhu. Tuzan thawk in ka bia hi vei ah a fak lei si loin kan duhfahnak tu khin rak kan tlaih rak kan pom piak u law. Hakha i marum pawl ting thong thong in phaisa neimi hna rak kan bawm u, rak kan chuah hnawh u. Kha uico pawl nan ṭih hna sisi ah khan cun kanmah rak kan pehtlai u. Pakhat hmanh nan min lang la lo. Vaurawng rak kan pehtlai u. Pehtlaih zia kan thiam tuk kanmah nih. Nan phaisa zong kan hong lak la, nan inn cia zong kan hong lak la, na kan pek paoh cun a laknak zong kan thiam. Kan thiam tuk. Kan cah bak ko hna mirum pawl. Khi tluk in nan rumnak atu lio in nan hman lo zeitin nan hman la. Vei ah kan pale nih pakhat khat nih an chim te ro la ka ti le caan a sau tuk cang la a chim tu an um lo le tuzan cu chim cang ko tu ning ka ti. Rak chuah hrimhrim mu nan phaisa nan neihmi nan neih chia a thong thong do nan ngei cu nan inn pakhat khi zuar law ting thong ni ting thong thong si cu kan tuak khawh ko. Ting thong li ting thong nga zong si men la rak chuah hrimhrim mu nan neih chia rak chuah hrim mu ti kha hika Hakha mirum pawl bia ka van cah ko hna. Cun a donghnak ah a donghnak lei ah van chim ka van duhmi cu vaurawng a ngan dotu hna bia kan cah duh hna. A ngaingai ti ko lo si si ahcun ka miphun hawi le hna vaurawng hi nihin ni kan dothlennak ah hin a biapi taktak mi si. Kanmah kan um ruangah ka chimmi si lo. Chin mi vialte an kan pawm dih. CNA caah CNAF caah zeitluk in dah phaisa nan nan thawhmi zeitluk in dah rian ngan pipi a tuan. Cun kan ralkap CDF caah zeitluk in dah rian tuan timi kha kan chim pah lengmang cang. Kha cu ka chim ti la lo. Vaurawng hati kanmah Chinmi chung lila hin rawk seh tiah a duhmi hi an tam tuk ning khuaruahhar an si. Vaurawng hi i rawk seh ti te thla a cam thla a cammi tiang hmanh an um kho men. Cu tluk cun te vaurawng rawhnak khua khangmi hi an um. Cu hna pawl zei bantuk dah an si ti si ahcun nanmah te khan rak tuak cio u. Kan miphun a ngan dotu hi ral dohnak hi vei ah a thazaang der seh tiah a duhtu nih dawh an kan doh cu. Kan nih vaurawng ṭhim cu confident a nei taktak mi kan si. Kan chim bui hra tenh ta lamang a hau tawn mi cu fel tein rian kan i ṭuan piak ko hna ti hi kan chim tawn mi si le kha kong tu cu um cang ko seh. Vaurawng hi a rawh a si si ahcun te vaurawng hi rawk sual selaw kut bengh i a lam dingmi minung hi kan tampi. Mi tampi kan um. Cu a ruang tampi a phunphun in chim khawh si. Cucaah cun hi vaurawng rawhnak ding i khua a khangmi hna hi zeitik hmanh ah miphun a daw taktak tu an si bal lo timi hi rak na fiang hna usih tuzaan ka van i chim duh hna. Kan nih cu kan si khawh tawknak leng bakin kan i pe ve, kan i zuam ve. Le mipi nih chet tiah nan cawl ve bantukin an ning le a cang tein nihin tiang kar kan hlang ko. Le kan thiamnak dihlak kar kan hlang ve. Ka van chim duhmi cu vaurawng rawk i a a rawk i kut a beng dingmi le a lam dingmi minung hi kan tampi. A sang le a veng zong kan um kho men, a pumpak zong kan um kho men. Cu bantuk i a ummi dawh kan um cu. Cucaah cun hika hin a donghnak ah Vaurawng hi a si khawh chungin karhlan khawh kan i zuam peng lai. Rawh seh tiah chet a rak zuammi zong kha nan tampi ve. Asinain Bawipa nih damnak a kan pek ko a si si ahcun hi kan dohthlennak a dih hlan tiang cu kan si khawh chung kan i zuam lai ti cu kan saduhthah cu si. Le kan i zuam mipi nih nan thazaang nan kan pek bantukin kanmah zong che te nihin tiang kar kan hlang cang mo ve i kan i chuih pahnak zong um len ko lai. A si lo ṭha lo. Nga ngai te ti ko lo si cun aho hmanh hi a perfect mi cu kan um lo cu palh lul mal in dawh kar hlan si ko cu cio in kan thiam cia mi zong si ve lo cu thiam lo pi cun dawh kar hlan pi ve ṭhiamṭhiam si ko cu nangmah zong kha si ve law vau rong ah hin kha bantuk in si ve law na si ve ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun hika kan mipi hna vau rong hi kan dir khawh nak hnga le kan ṭhawn chin khawh nak hnga zong hi aho kan rian cio si pakhat le pakhat thazaang hi kan i pek cio zong hi kan zapi te kan rian si ko ti kha a donghnak ah ka van chim duhmi si selaw drone kong tu kha cu khatiang khan keimah bia van sau lai ca khan ka van pe duh rih la lo. Maili Sui ka lawm kam sau nawn ka van chim. Siseh ah puthaw lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ta ka duh i ti si ahcun hika in Betty kan nau hniang nih hla a kan sak piak nak caan si lai. Betty kan in sawm. Hello, umai le ka lo. Tuk sak ding mi hi kan teinak timi si lai. Minung fimnak le minung ṭhawnnak nih ral a tei kho lo mualphonak men a si. Bawipa nih a hman duhmi nun hi kan ngei maw? Chanbau nun hi a si ral teinak caah. Kan teinak aw thlarau thianghlim kan damnak Jesuh harnak lak zongah a muidawh a kan hmuhter hnangam lawmnak a tling. Hallelujah, Amen. Zumtu kan hriamnak ṭha bik hnga cu Pathian bia hi a si. Kan nunnak kan teinak vawlei mithmuhnak ah hriamnam ngei hlah hmanh si hmuh khawh lomi hriamnam ṭha bik ngeitu kan si. Kan teinak aw thlarau thianghlim kan damnak Jesuh harnak lak zongah a muidawh a kan hmuhter hnangam lawmnak a tling. Hallelujah, Amen. Thiang Thlarau lamhruainak tel lo ahcun zumtu kan lamthluan a tlam a tling kho lo. Thiang Thlarau kan teinak kan hriamnam ṭha a si. Ṭihphan ding a um lo, lamhruaitu ṭha kan ngei. Kan teinak aw thlarau thianghlim kan damnak Jesuh harnak lak zongah a muidawh a kan hmuhter hnangam lawmnak a tling. Hallelujah. Lunglawmhnak tampi kan nei. Bete Bawipa nih hmang chin ko seh. Cuti si ahcun atu cu Dr. Bawi ka vun sawmnak caan si lai i Dr. Bawi kha nung um bia siseh nangmah kha caan ka van in pek i update tu cu hnu ah khan ka van in thiah ṭhan hna te ah khan kan tuah te lai tu cu lung um bia chimnak ding caah Dr. Bawi nangmah caan kan pek. Te ka lawm sama mali sui. Si lung um bia tikah hin kei hi ka lung um bia hi keimah lawng solo hin chim ka hmang le nihin chun zongah khan vanlawng kang neih mi ah khan sau nawn te kha ka chim cang le keimah timeline ah khan sau ngai te ka chim ah khan ka cacak cu ka chim man ti dai lo le mah kha rak ngai u law kha khan vei siang deuh hnga le ti tu hi kan hawile nih khan an van chim cangmi kha cu ka van nolh ti lai lo le kap kha cu i atu i dothlennak dothlennak hi cu ka chim peng vawleicung rian lakah rian hrang cem cun a man fak cemmi a pical cemmi rian a si i hi ah hin cun dothlennak le kan chan ai ton ah hin cun aho hmanh kan luat lo kai tel lo ti khawh hrimhrim khi si lo minung a simi minung ruahnak in khua a ruatmi paoh paoh nih cun dothlennak hi hrial phung a si lo hika ka lung a ka tong ngaimi bia hi atu i camp lei rak rami a bik in mino tete nungak hmanh an si rih cu hna nih nan chim tawnmi bia tete khi keimah pumpak zong thazaang a ka pe ngaitu hi vaurawng ah khan a ka ṭhutter kho pengtu bia hna khi an si hna i kan chan he pei ton cu hi bantuk chan le ka chan ai ton hi vanṭhat ah ka rel. Cucaah chungkhat sarual chan nih an kan thlauh hmanh ah thlauh khawh ding phun ka si lo. Ka rian a si ve tiin kai ruah ti i hi hi dothlennak bak hi a rak fuh bak mi ramlim phun za ti bak hi thinlung dihlak te ai pe mi hna khi an rak um nan rak um taktak hna i i ka hna pawl kha atu ah hin atu tiang a tangmi zong nan si ko. Cucu nan chim rihmi ka lung chungah a ho thang ti cu ka van cing chinchin ti lo i hi rian ah hin ralkap bantuk hin ralhrang lei bantuk hin pawṭa suai phunphai ralhrang lei cu pawṭa suai in hmang i a huam bak lomi hna ai tim bak lomi hna khi pawṭa suai an duh na lo i uniform hrukter le training kaiter i cu ti ral doh te hna khi fial te hna khi a um i cu bantuk zong cu atu ah hin ralhrang lei ah hin cun um len dawh khi an si le a tam u cu cu hmanh cu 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 bantuk cu si dawh khi an si. Asinain hika kanmah kan ralkap lei mipi ralkap lei nih khan CDF CNF lei nih khan nan chimmi te kha a chungah khan cin kan awk a tlak ngai tiah ka ruahmi cu a lung um taktak lomi cu an i tel lo ṭha deuh. Zeicahtiah cun an thinlung nih khi a tuar kho ṭung lo le thil pelpawi tete an ton ah khin an phun an zai. Cucun mi khi an kan rinh bantuk mah rian ruah nan ruah lo tikah khan midang ca khan than chiatter i hnan hnok i kenkawi an har tuk le ai pe taktak lomi cu atu mipi ralkap mipi dothlennak ahcun i tel lawlaw hna hlah seh ṭha deuh an timi kha ka philh kho lo mah kha le a si zong a si taktak ti hi atu tiang hi a lang peng. Atu ah camp lei khan a rami nih khan an rak chim peng ko. Kha an chimmi ah khan an bia muru deuh ah a ummi cu hi ralram kal te hna hi zeimaw tin an zeng lai an zenh lai tin maw hon ruat lai a cuh bak kan an cuh a thlauh bak kan thlauh an hau. Na kan kalter ve cang lo na kan kalter cang lo ti an hauh bak an kan hauh le cu lei kap tu kan buai an ti. A bikin hika ah America lei hna zong in a va tlungmi hna kan um i kana pawl an cawlcangh ning hna van hmuh le bang ah khan cun an tha rak tho chinchin i khati khan thazaang khi i pek ton cio i chem ton cio kha a si i cu tluk cun ngamhsan ralṭha i i pumpeknak taktak he Kawlram mipi chanchuah dingah khan an nunnak zong an i thap an i thap taktak ko. A pek zong an pek taktak ko i a nunnak zong a liam taktak ko i i a nunnak hna ralram ah a va liam tikah kha khan an hawile cheukhat an hawile pawl naihniam deuh kha an tuar kho tawn lo. An tuar kho lo i thih ngamh ti hi an ngamh tuk lawmlam cang kha tikah khan le kha bantuk hi emotion lungfahnak nih khan a tei tuk hna tikah khan ka hna pawl va thlauh le ti an thinlung nemter leikap hna kha an i harh ngaimi kan harh ngaimi si ti kha an bawi le an ralbawi le hna nih khan an chim theo kha kan theih lai. Khakha a si taktak mi si. Cu tluk cun hi nunnak cu tluk in dah hi kan a sunlawi ti cu hopoh nih kan theih cio mi si ko i kan nih ramdang hna cu America hna ramdang ram ṭha deuh hna cun zei thil kan tuah hmanh ah safety first ti peng si. Safety first ti lo cu motor zong hei mongh khawh zong si lo. Hi zeihmanh khi tuah khawh si lo. Asinain hi kan ralkap hna mipi ralkap hna hi more than 100% zakhat 100% nak sang risk an lak pengmi si. Atu le bang cu atu kan theihmi hna si ko. Kan kan pu le hna zong meeting an tuah cuahmah lio zongah thawngpang ra an ti ahcun a himnak cio ah khan khur chung ah maw ka ti ralzam cio kha si ko. Le lai khuate zongah khuate lei zongah atu ahcun vanlawng thawng aizel thawngpang kan theih ti ahcun tikhan ngakchia tar tiang mah nih a himnak ti khan zam cio kha si ko i kha bantuk kha tin ma kan tuar peng ko lai. Kha bantuk a kan chanhchuah khotu ding dirhmun ah a nun ai thapmi a pum ai pemi hna Bible chung zong kan hmuh a minung hawi caah nunnak a pemi hna tluk in dawtnak sang um hnga maw? Dawtnak sang um lo ti ka si ko. Johan chung kan hmuh ko khi. Le cucaah atu lio hi i dawt kan herh lio cem caan pakhat pakhat lungrual herh lio cem caan a si i ngai ti cun ai fiangmi cu atu ah hin i lungrual lo khawh zong ka si lo. Mi Aung Hlaing ralhrang tei hrimhrim a hauh caah khan a lung a fim taktak mi cu khua ruat taktak mi cu lung i rual lo khawh zong si lo. Mah mah rian tete mah le si khawh tawk rian tete an ṭuannak zawn ah hin lungrual cia kha si ko. Mi lung midang lung rak ton cio khi si ko. Le kha ah khan cun aho lungtlin lo aho lungtling lo va um lo ah khan cun lung kha i rual si ko cu. Lungrual lonak hin ai sem ti ahcun mi lungtlin lomi minung nih khin lungrualnak khi an ṭhen cheu thluahmah tawn. Le lungtling tein mah le kan rian cio te tlolh lo te kan rak tuah cio ko khan cun kan lung i rual hna sih ti va au len he ti sizung ji te pawl va tuah len campaign va tuah len kha a hau bak lo. Kha kha voi tampi kan i palhmi lungrualnak timi ṭanrualnak process timi umkal ning ah hin a hram si mah le zawn ah mah le tuah hnga ding tete rak tuah cio ahcun khakha unity in diversity timi tulio vawleicung i an hmanmi i lungrualnak policy hi mah cucu a si i i theihthiam dih khi si i kan i huat lo hmanh ah oh sorry kan i dawt khawh lo hmanh ah khin kan i hua lo ti khi si. I i dawt khawh lo hmanh ah khin vai dawt tuk i i huat lo khi si. Laimi hi kan i palhmi pakhat cu i dawt tuk hi kan i tim hna le dawt tuk kan i timh ruangah khin kan i hua tawn hna. Le khakha kana khan cun America hin cun hi kan i dawt khawh lo hmanh ah i hua hna hlah u sih an ti khi an kalpi mi policy deuh khi si. Le cu tikah cun ahohmanh kha mi nih an rem lo dingmi thil, mi nih cak dingmi dirhmun ah khin um a si lo. Bu Chawng San nih a donghnak minkhun a rak chimmi bia hin freedom timi luatlaci timi kong a rak chimmi ah hin kha luatlaci timi hi aman a fak tukmi si, sikan a nei bakmi si, ṭuanvo tampi a neimi i freedom luatnak a si caah hin luatnak kan hmuh ti maw i mi pereda pereda kung bantukin khi a ku mah kung khin a tlai la le duh po lo a si la le kan ei kan ding hna ti bantuk ruat lai u ci. Luatnak timi hi freedom timi hi tuanvo ngan tuk mi ai khinh colmi a si. Cucaah cun na freedom nih hin midang freedom kha ṭhih hlah seh. Nangmah na freedom nih midang pakhat freedom kha a ṭhih a hnursuan a si ahcun kha kha freedom a si lo ti kha a donghnak Aung San nih a donghnak mingkhun a rak chimmi ah khin ai telmi si. Le cu bantuk cu si. Atu ah hin kan i dawt khawh lo hmanh ah hin i hua i hua hna hlah usih ti kha principle khi a si i atu ah hin miphun lungrualnak zong atu ah hin zeitin dah a kan donh khanh cem kan dothlennak thazaang hi a hnuh dawh cem a zorter cem ti hi kei ka hmuh ning ahcun mi cheukhat atu nai kan hawile an chim cang kha hi tluk in mi cheukhat dollar a thong a ting dengmang in pumpak a thawh min um cang a ting an tlinh nawn cang la dollar bak in Cu lakah cun atu i a 50 zakhat luklak lawng a tho rihmi, cucun a thawh bak rih lomi, a zeihmanh a poi lomi, a phok phir hmanh a kok lomi, a mit au zong a reng kho rih lomi, kha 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 a mitku a thaw salam rihmi, kha kha kan tam tuk rih i a ruah sim a ruat lo. Hi vaurong zan chiar te kum hnih chung kan au cang i vaurong hi zei hme si a timi hi vaurong hmanh thei rih lomi kan tampi cu lai holh holh ve bak ko mi mu kan tampi rih tu ah hin le cu tluk cun kan i dang hna le hi bantuk hna mah tuah hnga dingmi mah le zawn ah a dir lomi minung nih hin kan dothlennak thazaang hi a zorter cem i a zuhter cem i a derter cem i i a ṭhawng hnga ding in kan ṭhawn khawh lo kan ral kan tei khawh lonak dawnkhan tu cem a si tiin kei cu ka hmuh ning kha a si i cucaah cun hihi zeitindah hma kan lak ṭhan hnga ti hi a ruak zong hi ka thei tuk ti lo. Chim tawk cu kan chim dih cang, rel tawk kan rel kan rel cang. Na a nei mi paoh nih thei hna seh ti tiang khan bia in siseh, hla phuah thiam thiam nih hetchet hla an phuah, music zong an hla ṭhan an kan tumpiak, hla an sak, hla zong kan theih ko, hla zong kan ngaih ko, nungak dawh dawh nih kan nungak aw ṭha ṭha nih hla an kan sak piak, kan ngai ko. Ka kan ram hla ṭha ṭha mi thinlung nih hiti bak i a van hnin kho thluahmah dingmi hla ṭha ṭha zong an kan sak piak ko. A chim kho rel kho deuh nih hehchet an chim ko. Uniform he hehchet tiah thong he pang he cheukhat le bang cu kan hawi le a kut um ti lomi, a kut a bul cangmi, a mit a caw cangmi, a ke bul cangmi tiang zong nih an chim cang ko i hi bu zong ah hin a mit au a reng kho rih lomi ai khi a um sawsawh kho rihmi kan um rihmi ti hna hi ruah tikah hin khuaruahhar khi si ko. Le dawtnak timi hi dawtnak timi hi kan nei taktak hnga maw timi khi ruah awk khin a um. Le cucaah atu ah hi sau deuh van chim kha khi a van that lo caah khan ka van chim duhmi cu atu hi kan herh taktak mi thil atu hi a hong lang cang. A hong lang cang i mah kha hi kan i fiang cang. Teinak a kan promise tu, teinak tiang a kan phakpi tu, himnak zeimawzat ṭuanvo a kan petu thil kha atu hi kan mitka kan hmaika khan kan van hmuh cang caah khan hi kan hmuhmi tal nih hin cun kan cawlter bak cang seh, kan taw kan phok bak cang seh, kan kut kan tumter bak cang seh, kan mit au kan langhter bak cang seh. Cun cawl hram i thok dih cang hna usih law cuticun kan cawl dih ah khan cun lungrualnak timi le ṭanrualnak timi kha hram ai thok cang ko lai ti kha ka van chim khawh mi siseh tampi kai lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. I update zong kha rak tuah thluahmah u. Atu ah kan herh taktakmi van tek caah tlang kan au lio si. Mipi a kan zohtu nan dihlak hika zong kut rak samh cio ding kan in sawm hna i tu vaurawng kan live te zong hi na kan share piak in a dongh tiang nan kan zoh ding kha hika zong kan in nawl fawn hna. Arfi Bobor zong kha rak kan pe cio u. Vaurawng hi vaurawng hi zei ruang ah dah nifatin kan au peng kan ti si ahcun Ralkap nih an kan tuahto ning hi mipi nih hin kan i ziak thai sual lai ti kan phan tuk ruangah hin ni chia hi remind pek bantuk in vaurawng hi kan au i hiti bantukin a zai zong kan zai a zai zong kan in zai hnawh hna sik zong kan in sik hna cun kan lung um bia zong kan chim kanmah le si khawh tawk tein biachim thiam pipi kan si lo na te kanmah le ti khawh tawk ca cio tein mipi nih atu ralhrang nih an kan tuahto ning hi kan i ziak thai sual lai kan ti caah khan zingchia kan aunak a si. Kei zong bia pakhat te van chim ve ta ning law tahchunhnak ah ralkap nih atu hi mei lei in siseh hechet tiah an kan thah piak si kaw 100% in mei in rak kan pek maha da ai 24 hours kan rak ngah i kan i lawm taktak. Ralkap nih zakhat ah khan zakhat ah khan zeitin dah si ti cun soma a kan phiat piak soma an kan lak piak Kha bak ah khan het chet te mipi kan zai chih, mipi kan vuivai, kan zai chih. A tlawmpal ah a van um ṭhan i 70 bak a van lak le 30 lawng a tang. 30 lawng tang ka ti tik ka bia ah ngaih zia rak chim rak zei ka ti la rak rak thei thiam law. Kha bantuk in an rak lak i kan vuivai thluahmah i a hnu ah cun mah kha zeidah si ti cun kan zai huam ti lo caan sau deuh a rauh ah khan cun kan i ziak cang. Tlawmpal ah zakhat in kan rak um tawnmi kha zakhat kan rak ngah tawnmi kha 70 an kan lak piak 30 te lawng a tan ko zong ah khan kan i nuam ṭhiamṭhiam. Mah caan 30 te mei rat caan ah khan chet te kan i lawm ṭhan. Kan rak vuivai mi kha kan philh dih. Zakhat chung duh tok in kan rak hman khawhmi kha kan philh dih. 70 an lak cangmi kha kan philh kan i ziak cang 30 kha. A tlawmpal ah an kan an kan zoh an kan zoh i sawma an kan pek sawma an lak ṭhan. Kha bantuk ah khan he chet te kan i lawm. I kan i lawm i zeidah kan philh kan ti si ahcun cu hlan i zakhat ah zakhat kan neihmi zakhat ah zakhat kan rak ngahmi kha kan philh dih i 50 ah khan kan i lungsi cang. Ka chim duh ka chim duhmi cu caan sau deuh a rauh deuh deuh ah kan dirhmun hi aa ziakmi kan si peng ve sual maw? Kha bantuk aa ziak pengmi le atu dohthlennak ralkap nih an kan tuahto ning hi A hlan ahcun hetchet tiah inn le lo rak i kap seh inn le lo ah meithal thong a than hmanh ah hettet hetchet tiah kan thinphang kan vuivai. Nain atu ahcun thong kan theih hmanh ah kan zei poi ti lo sual maw? Kha bantukin aa ziak thaimi kan si sual lai ti kan phan caah hika zawn ah vaurawng nih nifatin in tlang kan aumi si ti kha van chim ta ka duh. Cun Zei bantuk kan si paoh ah hin nang pa na si zong nu kan si zong ah mit pahnih cio kan nei. Pathian nih aa lo te na kan ser. Pathian muisam keng te sermi kan si. Aho hmanh thleidanmi kan um lo. I mipi zong nih khan nu pawl tham, nu pawl bia sau tuk chim hlah u. Nu pawl hi dothlennak nan i tel herh maw? Zeidah nan tuah khawh hna nan hnok timi bia kha na hmurka in chuak hlah seh ti kha hika zawn ah von chim ta ka duh. Zei ruangah kan ti si ahcun ramdang pawl ahcun kha ram hruaitu hmanh ah nu an si kho ve ko cu. Ya kan nih Laimi ta kan si kho lai lo maw? Tha i pe hna usih, kan biachim i ralring hna usih, kan hmurka i ralring hna usih. A ruang cu kan lei nih a chimmi kanmah nih kan zun ṭhan tawn ti kha van chim ta ka duh i Bible pakhat he Bible pakhat te van rel ta ka duhmi cu Efesa ngan pali a hme pakul le pakua ah nan ka in holh phunchia chuak hlah seh law mi a ṭhanchotertu ding lawng a herh ning in chim u law a theimi hna ca zongah vel a tlunter lai. Ka chim duhnak cu na hmurka in hin mi chiatnak mi a ṭhanchoter lomi bia hin na hmur in chuak hlah seh. A ruang cu Bible hrimhrim nih kan hmuhmi si. Nitin kan nunnak ah minung kan si ca hohmanh kan tli lo. Kan biachim kan holh rel ah hin i ralring hna usih. Hi ka chimmi nih hin zeidah a chuahpi? Hi ka chimmi bia kaa khat thawng in mi thinlung a zorter maw? A ngaih a chiatter maw? A lung a fahter maw? Ti kan i zuam hna lai ti kha ka vun chim ta ka duh. I ka chim duhnak cu ahohmanh hi ralhrang uknak ah hin i ziak thai hlah usih. I ziak thai hlah usih ti kha van chim ta ka duh. I cuti si ahcun update kan nei maw? Update kan van tuahnak caan si lai. Mipi ka zawn ah van ṭek cai rak sawmh ding kan in sawm hna i update van tuah ding in changchang tete in Pu Van na van tuah lai di in Pu Thawng Dr. Bawi te khan update van tuah ding kan sawm hna. Hello, siselaw, hlan cem ah zahan kha ka luh khawh lo caah khan Pu Than Ci Thangzang Melbourne khuasa nih drone ca dollar 100 tuchun ah KL Sangfung Zalen Melbourne khuasa nih drone caah dollar 200 ha drone ti ka hman ko ai puk hna ti lo ka ti lo mu siselaw mah vial cu update ka tuah khawhmi si kai lawm e. Siseh, keimah ka vun pe lai i uh, thla pan min in uh, 50 a rak lut i Pu Tler Bir Tikir Tikir nih a van thawhmi si. Tlanglo tuarpinak caah khan tiah 50 a van thawh. Cun uh, Hramceu Bik Thantlang 50 uh, zeihmanh a van ṭial lo van ṭiak ca si lai tiah kan zumh. Zahan zan zong 50 van thawh hoi Hramceu Bik 50 50 tein van thawh lengmang nai hrawng he. Cun hika hin pakhat uh, Pi Ṭhavang Tlangrua 200 van ṭek caah a van thawh. Si, kan lawm tuk, kut beng hna usih. Ka lawm tuk khi tuzan hi thongkhat si lo le zanga a thomi pakhat tal Van um tuah u law kan lawm ko hnga e vei ah an thawh khawhnak ding ah biakku nih fak pin si lo si le Betty nih fak pin bia van chim tuah hna seh anmah nih khan. Hmm. Dr. Boy. E pathong ka khuato rua le tu i Chinlung chuak artist nih khan atu Tlanglo khua tuarpinak caah khan tu kha dollar 505 kha an kan kuat Tlanglo khua tuarpinak caah khan le kut beng hna usih. Le Chinlung chuak artist kha an nih kha an US tu hi an rak tlawn cuahmah lio a si i khi khua ka khua Indiana an lio si rua le kha khan a bik in an nih kha atu kanmah Chin miphun ca ṭhiamṭhiam ah khan atu hi khati khan a rak tlawng i a rak tu i fund raising a tuahmi khan si. Annih an tuahmi vialte kha anih kha atu zawtnak zawtnak phundang zawtnak ṭhalo deuh ti kan ti ti kan ṭih ngaimi AIDS timi zawtnak hi a zawmi atu ah hin kan rak tam ngai. Atu hi ve kanmah atu refugee chungah khin minung zali kati ṭha te i fianghlang te i theih khawhmi ah khin ruang cu an um le khakha sidin awk an nei lo tuah khan pungman te i ram a ṭhat lio i si an din mi kha an siding lo bak in an um le khakha an lungre thei tuk le khakha kana pawl ca deuh ah khan atu hi hika an rak rat i hehchat ti i thla an sak i fundraising an tuahmi a si i anmah zong kha kha bantuk he pehtlai in training tete zong kha an kai pah cun fundraising kha an tuah pah i hi hrang hnih hrang hnih tlai hrang thum tlai khin atu hi biatak tein rian an ṭuan cuahmah lio si i tu lam ti an kal cuahmah bu in atu i kan miphun nih kan tuarmi i zong an kan tuarpinak kut an samhmi cungah khan kan lawm taktak a sunglawi tuk ti kha kan Chinmi vialte a bik in Tanglo khua yang kha van thu lo se mah zong van chim te selo than an ma kha ai o khan mu kan lawm tuk ti kha Chinlung Chinlung chuak artist group US rak tlawng min an cungah khan kan lawm tuk ti kha van chim ta ka van duh hmasatin le adang hika i tu i Hramhlei family tu kha rak lut mi Dora zakhat Cucun Mangvel Ceu Zanchiar i rak thawhmi tlangrua kan nungak pawl zong kan amin kha nan i chinchiah pah cang ve theo lai tawk nin Ceu le Mangvel Ceu hi zan tin ne thawhmi kha an si i tlangrua hi nan min hi vauruang ah hin a lang ngaingai le khuadang a min a lang bal lomi hna ningzah tertu ningzah thlaihtu thlaihtu nan si cang tu hi le hi khua hi si ve ko ṭung mu tu bantuk hna khua hna lang bal lo ahcun khua ti khin ti awk a ṭha hnga maw khua timi cu kan Lai holh le khua kan timi hi i inn le family chungkhar um i but sawhnak khi si lo khakha cu khua si lo a um sawsawhmi khi an si khua timi cu ral in ai vengmi sahrang sal ral in ai vengmi cucun zawtnak tlangrai in ai vengmi cu bantuk ki thil ṭhalo pakhatkhat thlichia tilet bantuk phunphai zong khin ai veng ai kilhkamhmi ai dirkamhmi a cawlṭimi a cangṭimi khi khua ti si i cucu mah cu khua timi cun khuaruah timi zong ai thok kan Lai holh hi khua in ai thokmi i khua philosophy a neimi kan si i atu bantuk caan i khua i a cawl lomi hi cu an khua kha khua taktak a si lo bia ka si la. Cucun hi bantuk a khua i an cawlcangh lio i ai tel lomi hi nih hin an khua kha kan khua an ti tikah khan ningzak a si. Kan khua an i ti ve ngam ding ka si lo. Tahchunhnak ah uh, hi uh, tlangpi khi ko tlangpi nih khua nih hetchet tiah min nei tein tlangpi khua an cawl. Kha lio ah khan ai a thawh ve lo ai tel ve lo kha khan kha pa kha nu nih khan tlangpi khua kha ka khua a ti ve cun ningzak a si kha zahpi ding si. Cu bantuk cu thil kal ning te khi si. Cucaah atu dothlennak kan tuah lio ah hin khua nih a kan herh tuk, ram nih a kan herh tuk, minung hawi miphun hawi nih a kan herh tuk. Hinnak kan i herh um lo. Auh bak in kan min fak bak in a kan auh dih lio si. Cucaah cun kan i tel kan i tel cio hrimhrim kha hau mi si le nai hrawng hrang ka van chim to ta duhmi cu Tangruak khua hi nai hrawng hrang hi Vaurawng ah hin nan min a lang ngai ngai Thangzang Tlangrua hei ti bantuk te mu ka minung pawl an nan khua min te zong khan lawmhnak bia kan van chim tawn. Hi kan khua min te an an van chim ah khan kan rak lawm tuk ti khi an chim mi ka theih mu nai kan run ah khan mu le tlang Vaurawng i kan nan khua min kan khua min te an van chim ah kan rak lawm tuk tawn ti si le cucaah cun hika hrawng hrang i ramdang ummi hna nih nan khua mithmai ti tal kha zoh u law rak thawh ve tawn ko u. Zeidang miphun le dothlennak lungput nan va neih lo manh mah khan nan khua a si ruang tal ah khan cun nan khua min te tal khan rak thawh ve tawn u law nan khua mi kha an khi mithmai an rak nei deuh la ti te zong khi van tenh chih ta kha ka van duh. Cucun ka hin Ni Thang min rak lut le ani Chiah Lian a si Thau a si vanral bianak ca dawr zakhat a van thawh. Kan rawm tuk. Cucun ka keimah innpa a cuai sui cuai nu Peter Cerzi lungzarh si i dawr 50 hihi ka van in vei ah cash in ka van pek lai ti a ka van a van thawh chung le cu vial cu atu tiang update ka van tuah khawh mi si la tampi kan i lawm kut bek nak lamnak van langhter hna usih. Siseh, update kan tuah piaktu kan pale cungah kan i lawm mipi kan zohtu nan cung zongah kan i lawm taktak. A kan zohtu mipi kha a nan van tlung thluahmah tikah khan biahalnak ka van in tuah hna lai le kanmah hika zon team cung a ṭhumi vialte siseh mipi a kan zohtu zong kha biahalnak ka van in tuah hna lai i open questions caah khan kanmah le duhmi cio kanmah le ruahmi cio te kha comment ah khan nan van ṭial cio nak lai zong kha hika in ka van in sawm hna. I ka biahalnak cu zeidah si lai ka ti si ahcun atu ah hin kan dohthlennak atu bantuk kum hnih leng kan tuar cang si kaw a lungfak lomi kan um la lo ti zumhnak ka nei. Nan lungfak dih cio ko lo maw? Kan lung a fak dih cio i cu lakah lungfahnak kan tonmi vialte lakah nang zei nih dah na lung an fahter cem timi kha ka biahalnak si. Le zei atu kan ton cuahmah mi tiang ah hin zei nih dah na lung an fahter cem? Mipi a kan zohtu zong kha nang zei nih dah na lung an fahter cem timi kha comment ah khan rak ṭial cio ding in ka van in sawm hna. Tuzing cu kanmah Vaurawng free night si, keimah host ka si caah keimah hruai ning kan kal ding kha hnatlak si ko caah khan mipi a kan zohtu zong kha nanmah nih zeidah van ṭial thluahmah cang u law comment ah khan kan ruah ning hi ai lo cio maw? Zei nih dah kan lung a kan fahter cem timi kan zoh cio hna lai. A pakhatnak bik ah hika ah iang iang ka van in sawm. Iang iang di khan Betty, Betty di kan biak ku nan va che pakhat ti lawng nan chim la. Ti lang in fak viar ko ti kha. Pakhat te in um lo. An kan tuah to ning vialte hi a fak dih ko. Okay, ka chim la mu. Ralkap le ralkap cu i doh phung si ti. Tahchunhnak ah kanmah lei lawng nih khin doh phung zong si lo, anmah lei zong nih an kan doh caan um la, an kan kah caan um ve ko la. Anmah lei lawng thih rai si lo, atu cu i dohnak si tikah khan kanmah lei zong kan thih caan um ko la na tein khan ka ka cu zei ka ting ral le ral i doh ahcun phung si ko. Asinatein civil mi nih mipi nih kan tuarmi mu zei a thei lomi ngakchia zong upa zong tar zong nih kan tuarmi hi a fak tuk tiah khan ka ruah. Siseh kha kan kut kan bengh piak hna la pakhat chim dih paoh khan kut bengh sela. Siseh kha datte nangmah caan zei nih thlan na lung an fahter cem atu uknak a van lak ah hin. Um, kei ka lung a ka fahter bik mi khi cu a dihlak khin a ka fahter dih ko. Nate khin um, zeitin ka ti la mipi khi cu uh, zei sualnak khi zeihmanh kan nei lo caw khi zei ka ti la khi hramhram in uknak chuhmi te hna khi hramhram in kanmah ta a si ding ko mipi keimah ta si hei ti in chuhmi khi si tikah khin a kan tuah tomi a hmaan komi a kan khi a hmaan lomi lei kam in a hmaan komi a kan tuah to tukmi khi ka lungfak tuk le a bik in ka lungfahnak khi cu inn le lo le vei khi cu inn le lo kangh hei ti bantuk vei lo khi cu khi phundang ah khin ka lung khi fak tuk ve ko na te khin phundang ah khin ka hei chiah i i khi sualnak a ngei lomi hna khi ngakchia ti hna tar ti hna khi zei ka ti la ve lo bom an thlak hna i an thi hrimhrim ah khin an hei ce khin Khi Min Aung Hlaing Min Aung Hlaing ca hin thla zong khi ka cam kho lo. Makhin lungfak cem si je bo puin thi a khin ka ce lo. Mang lungfak cem adang khi cu a fak di ko khi ma kan ye bo pui le ka chim bantuk khan chim cem bantuk kan ye bo pui le khi khua pakhat khi zeihmanh Mirang holh kan hlan khi cu innocent khi mah pawl khi an thi ah khin mahrim ah khin ka ceh lo bik ngam sam deuh khi si. Ka lawm. Kan i lawm tuk ngam sam. Biakku na wa caan. Oh. Pakhat silo zong pahnih kan chim ko a point khen te khan kan chim thluahmah u. Lo kan sunghmi khi cu sak ṭhan khawh a si. Chaw le va ti bantuk thil kan sunghmi khi cu Pathian nih damnak a kan pek ahcun ṭuan hawl khawh ṭhan a si le chaw le va zong ṭuan hawl khawh ṭhan a si. Asinatein kan ralkap pawl siseh, mipi siseh, mu an pahnih ning tein hi bantukin thi le lohnak kan ton hi kei zong ka tuar bikmi si ko. Dothlennak ahcun civil kan si ah maw, kan ralkap pawl an si ah maw, kan pahnih ning tein thi le lo kan ton hi tu dothlennak ahcun ka tuar bikmi si ko. Thank you. Siseh, kan i lawm tuk a kan lungfahnak cio kha van chim cio kha kan i zuam hna la le e pakhat lawng si law zong pahnih si zong pathum si zong van chim kan i zuam hna la. Si ahcun tu cu Pavan nangmah caan siseh. Elo siseh. A pakhatnak ka lung a fah cemnak cu an kan thleidanmi kong ah hin ka lung a fak. Cucu atu i ralhrang nih uknak a lak lawng in si lo, a hramthok tein si. Ralhrang nih uklak a lak hnu ah ka lung a fah tukmi le atu zong ah ka celh bak lomi cu vanlawng aw an theih i kan fale ngakchia tete maw Pathian ti i thla an cam. Makhi ka theih ah khin ka celh bak lo. Cucu ka lungfah cemnak a pahnih si. Lawm Pu Thawng. Kei ka lungfahnak zeitluk si tiah na van ka i van chim ding hi ca a tam tuk le. Pakhat te lawng pahnih te lawng te na ti fon le ma ta cun a tling hoi tung la lo le. Len chim lo mi te kha van chim ko ne. Si. Ati kan chim si si ahcun pasal le pasal nang zong hriamtlai kei zong hriamtlai na ngam ahcun ṭhuo si ngam ahcun ṭhuo ve si ti bak i i dir on cu cucu pasal phung si. Asinatein a duhnak hmun paoh vanlawng ka nei pet ti phun i an kan kahmi hi cu khi a vanlawng khi khua ka tuak i vei tlawmpal te pe ka duhmi cu khua ka tuak i va si kho selaw ti ka hei ruahmi cu kan Chin ralkap nih hin a zeitel in rawn hna khi a ningcang lo va zuanter i sutseinak hin vei ah khi a vanlawng kha va kah awk hnga ṭha kha maw ti tiang khin keimah le keimah khin ka tuak. Ka thin a linh tuk ah hin a celh bak hi ka celh lo. Cu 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 vei ah ka celh lo bik mi ka ti la cu ti mah khi si ko. Ani cun pakhat tein chim ahcun mu seh ai lawm. Thum zong kha van chim nga ko. Vei a fiannak in khan hi kan nungak pawl ca zong khan van fiang seh van ti seh ka ti le pakhat ka van ti le si. Dr. Boy, nangmah caan. Nga. Si ai tluk mi ai tluk mi lawng te ka van chim lo ke cu le a phak thei ci vaurawng a kan thokter tu keimah pumpak zawn in vaurawng thoknak ah hin CDM defense timi khin min kan rak bunh hmasat le CDM a tuahmi an rian ṭha ṭha bak an kaltak i an chan chung ca an cawn an i cawn i rian har le fete an i sok i rian kan van hmu ti i an van hmuh i an van i ṭuan duh tukmi an ṭuan cuahmah liomi ram uh, an van ting i cu i an van tlaih hna i cu i cheukhat a meng i a lak khore an ti hna i tlawmpal luklak a thaizing i a ruak hong hlam u ti a ruak hong tho u ti khuaiṭan hi ti phunphai mu an ruak hong tho u hei ti pungsan khan an ruak hna kha khuazei thilri bang bantuk bak in bak va tho cu hmanh ahcun an chungril vialte kha an rak cheu viarmi hna uh, cu ki toi toi khaing te hna cun pakhat te si cu pakhat kha a min mah sin te sin ti si kha Ngamak a ruak tiang an thlan te hna tiang mu an rak phulmi i i zeimaw ti a herh lo herh lo tiang maw an rak tuah tomi hna kha ka ka lung a rak fak tuk ma kha le hi kha ruang khan zeital kan tuah ve hau kan tuah khom zeidah um kan rak ti i i kan lungfahnak hi kan thazaang siseh timi kha kha ka philh kho lo kha kha le ai pe peng le kha tluk hrawng hrang a fakmi kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna atu i ral cu i do i kah i thihphung kha va si ko hi tluk in kan hriamnam zong ai dang cucun ris a sang tuk timi kan thei ko na bu tein uh, uh, ral kha an do hna i cu i an vanchiat ruangah ral kut an phan i ral nih kan ral kan kan pasal ṭha hna nusal ṭha hna an tlaih hna i ral kut an phak hna i zeiti an va tuah kan theih ti hna lomi khi mah khi hna kong ka ka van theih ka ah hin a i zong kit kho bak lo ka i lio zong kan hlut te ka tho le kai chok tawn hihi ka lung a ka fahter taktak tu uh, uh, pakhat cu a si rih i a kum sar a, a ka phok tu cem a si rih cucun uh, kan ralkap hna ralṭha taktak in ral hmaisuang kalmi nunnak liam cu nunnak cu a liam cu te ral cu kan doh fam cu pum cheu bang um cangmi hna an thinlung nih han hat cang an rial peng asinain an cawl kho ti lo kut an nei ti lo ke an nei ti lo ramlim phun za i pek kha an duh tuk ko rih an si khawh chung ning an si khawh ning paoh in zeiti te ka ka ṭhahnem ti hnga maw an ti asinain zeihmah an ṭhahnem ti lo i anmah tu kha cawm le ken le bawmh le chanh kha an hau i caan sau deuh le bang ahcun kha kha hi anmah zong kha an aa hong nge thluahmah bantuk hna kha ummi kha thazaang mipi zong thazaang kan pek kho peng ti hna lo atu le bang cu hika ramdang hna cun he chat tiah thazaang pek khi phun khi um i thazaang petu ngaingai zong an nei lo mah tuar in tuar a si i ka bantuk te hna kan hmuh tik hna ah khin hna pawl a dang cu a va tam liang luang ko asinain tam tuk chim ning si caah khan mu kha point pathum ti ahcun kha khana kha ai tluk mu ai tluk hrawnghrang khin ka lung a ka fahter cemtu cucun kan lungfahnak hi kan thazaang a si timi kha atu zei ruang dah mi cheukhat an cawl lo ti ahcun an lungfak lo cu Pu Lian Uk nih bia rak chim kanmah rual hika ah dothlennak tuan dohpi ah khan luan cem kum hra hrawnghrang cang Zero dah kan mino pawl hi dothlennak kong kau hin an thinlung um lo ta zong tangka zong an thawh duh lo kan pa le pawl biachim zong an ngai huam lo zei kan tuah hmanh zong an active kho lo zei ruang mi si hnga ti hi kan ka ceih hna le an lung he fak lo cu an lung fak lung fa an thei lo le si tak tin cu a hmaan tuk mi si tu tiang zong lungfahnak hi dothlennak caah cun thazaang cem si ko Kana kan mino pawl zong hi tu ah hin a lungfak mi cu an cawl bak ko cu an lungfah zat an cawl cio ko atu zong tangka thomi hi an neih hlei ruang si lo cu a lungfak mi cu tangka hi an thawh ko santlai lo ti um lo santlai lo cem kan theih bak mi hna mu santlai lo te ti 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 santlai lo license pek awk a tlak bak mi tangka rian zong a tuan kho lo mi cucun hiti te um i i cozah bawmhnak te he a um mi tangka an thawh peng Asinain a nung khomi lahkhah tampipi eimi la a thawh tangka zong thawh bal lomi hi kan theih bak hna tampi an lung lungfah good question pakhat kan hal caah khan kai lawm. Siseh a kan zapi kun kun kan pek ta hna la. I hika zawn ah kanmah Vaurawng team lawng si lo mipi a kan zohtu nan comment zong ah tampi kan rak hmuh. Nan lung a fak cio, kan lung a fak cio. Hika zawn zei ruangah dah tu zing mah biahalnak hi ka tuah kan ti si ahcun hi tluk in kan lung a fak. Lai miphun le Lairam, Chinland le Chin miphun a dawmi, a daw taktakmi cu a lungfak lomi kan um lo. Ti kha va chim ta ka duh. A dawmi nih cun a lungfak i a lungfakmi nih cun zeidah ka ṭuan khawh tin ai zuam i a ṭuan i chaw le va zong a pek. Cun hika zawn ah nan lung a fah taktak a si ahcun zeitindah hi Chinland ka chanhchuah khawh lai? Kei zeitindah Chinland caah kaa pumpe ve lai timi rak ka ruat cio law tangka chawva na thawhmi na lung a a tho rih lomi kan si ahcun kan kan tangka a tho rih lomi kan thawhmi hi zeizah dah kan thawh cang timi i check hna usih law na lung a fah tukmi kha van tuak hmanh usih. Kan lung a fah tukmi le kan thil kan tonmi khi dollar zakhat zahnih zanga nih khin a taktak ah cu a rul kho lo cu. Mi pakhat a nunnak hi vawleicung pumpi nakin a sunglawi deuh. Ti kha ho paoh nih kan theih. Kan nusal, kan pasal, kan fale, kan nau, kan khuami hna thisen kan Lai miphun thisen hna tampi nunnak an van pek. Hi tluk in a sunglawi bikmi nunnak an pek cuahmah lio ah na lung a fah ko a si ahcun a ṭhu sawh kho ding hrimhrim na si lo i chaw le va cu tunak hmanh in tam deuh na rak samh ding kha hika zong ka sawm ṭhan hna. A lung a fak lomi tu nih cun Kan Lai miphun nih kan mipi nih hi tluk in an tuar ko i lungfah awk zong a hngal lo, aa nuam salam. Punghman kan lifestyle in a stable mi hna kan um rih ko a si ahcun miphun lei rawitu, miphun caah dalan na si ti kha ka zong na vun chim ta kan duh. Hi tluk in na miphun hawi nih lungfah le thi le lo thisen pek an tuar lio ah lungfah awk hmanh a thei lo, ralhrang lei ṭang in dalan a ṭuanmi na si rih ko ahcun Na nun lamthluan siseh, na techin fapar chan tiang siseh, na tuanbia cu zeitik hmanh ah a thianghlim lai lo i na techin fapar hmanh nih an rak tuar peng lai ti kha ka zong hmun ah van chim ta ka duh i kan lungfak hna usih. Kan lungfaknak ah daihter hna hna usih. Atu zing kan chimmi hmanh nih kan pakhat pahnih cio kan chim le kan lung ah a kan tuitam tuk la. Khanak in kan lungfahnak a ruang he tampi. Hika zong mipi a ummi zong mipi a kan zohtu zong nan lung a fak tuk cio lai. Pakhat te lawng kan ṭialter hna na tein ṭial nan duh tuk rih le nan thinlung ah nan ṭialmi pakhat lawng si lo lungfahnak tampi nan nei cio ti kha kan van hmuh caah kan lung a fah ahcun chuak u si law ṭuan u sih. Kan lung a fah taktak ko ahcun kan ram dohthlennak caah i tel ve cio hna u sih. Na lung a fah taktak ko ahcun um sawhsawh hlah u sih. Na lung a fah taktak ko ahcun na ram na miphun caah nangmah na dir a hau, na chuah a hau, na kut samh hau ti kha hika van in sawm ta ka duh i cuti si ahcun a lung a fakmi paoh nih khan chawva nan rak thawh kha si kaw a lung zeiruang dah kan lungfah ti cun ram le miphun kan dawt ruang a si i kan miphun zalawnnak caah tiin vanṭek caah chawva rak samtu nan cung kan i lawm i update kan nei si ahcun update kan van tuahnak caan a si lai i Pu Van nangmah ka van in sawm hmasa Pu Van Pu Thawng Dr. Boy eh kha Australia lei kha zeitin kan lungfah dan hi a din deuh roi e le kan kut kha zei ka ti la Australia lei kan si zong ah kut rak sam cio ding in vaurawng nih kan in sawm ṭhan hna ram le miphun caah kan lung a fak hmunkhat te ṭuan ṭi hna usih pakhat le pakhat kut le i zumhnak he karhlang ṭi hna usih ti kan in sawm hna Pu Thawng. Ah, update kan nei lo ri in lei tu hi. A lut mi ka kawl len le ka hmu lo tu hi. Eh. Vei fak mi pawl tunai nih khan van rawn cuahmah le phan rih lo le sala Dr. Bawi te. Kei zong tu hi kan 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 lungfak taktak rih rua lo tu hi. Le. Siseh a mipi kha tulio caah tulio cu kan ram nih a herh taktak mi vanṭek caah ka tlang kan au i mipi nan dihlak kut samh ding kan in sawm hna i cuti si ahcun arfi bawbawr te rel ding kan nei la maw biakku Tuzing arfi bawbawr hi zeidah law A van i sur tuk cu selo na tein van rel ve lo cu tiah minung a van kan pe tu te kha Van Ṭhi Mang sin khan 4730 Tluang Cin Za 3600 cunin Christian pa kha 1550 Parku 1500 HL Lai pa Sangbo kha 1875 le panga cunin Huisang 200 Rona Nawl Bungkhua 50, Paling Thian Hlum 99, Peter Lian 200, amah kha mithar ah kan petu an si. An cungah lawmnak tampi kan nei zapei van beng piak ta hna usih. Kan i lawm tuk thaizing zong ah thar tein arfi bor nan rak kan pek ṭhan nak lai kan sawm ṭhan hna. Kan i lawm. Siseh, biakku kan i lawm. A hlei in tuzan kut a rak samtu siseh, arfi bobo rak kan petu nan cung zong kan i lawm taktak. Tuzing vaurawng kan cam hmannak cu khazat kha sela a donghnak kha iang iang nih kan tuah piak iang iang na kut ah caan kan pek. Ah siseh kai lawm. Tari tari lo chikat te. Zahin hi Pa Leuh Thang Phai Phai ka nan thei dak maw Pa Leuh ka nan thei ve nan thei ko lai dah ka ti. Ani kan dawr zakhat tu kha van ruan le te cu van update ta ko. Pa Leuh Ah, Thang. ka hawi pa se. Vaurawng vaurawng kan sawm nain kan sawm nain vea ai tim kho rih lo tu hi nan mah nungak pawl nih rak sawm na tha mai khat cu sui bo he khan mai khat cu vaurawng ah van thu na selaw i mipi hi kan stress tuk hna le ve atu le mu relax nak ca hin mai khat cu stress relief nak ca khan pa lo thang sui bar Vai ah khan si bo kha vai ah yang yang nangmah nih appointment hong kan tuah piak hna lo thla thla la ka ti le caan van kan tuah piak ti lo an chuak an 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 rak kho cang lai na ti tikah vaurawng caan kan piak te hna lai mu. Hello, hello, siseh. Rak a rak luh duh lo ahcun ka ti dingmi thil te a um le a rak lut ko la. Tari pakhat pakhat a rak lut than na mu update. Okay, okay, update si cun kan in ngaihthiam ko. Uh, Tualpinak ca min chim ka min chim hlah mu ti le min ka chim awk ṭha rua lo te. A khua Hriphi a si le dollar 350 van thawh i vanṭek ca 300 tuarpinak ca tlanglo khua tuarpinak ca 50 a ti 350 a van thawh le thangpin donghnak ah mu donghnak ah ngapum ngapum lianpi na tlaih ka kan lawm tuk. Pu Van nang te atane van khom ding um la maw Pu Thawng hna? A um lo, okay. Pu Thawng te. Eh, Dr. Boy van i khom suat di ca um ti ma? Ka van ka van thin len ko nan tu hong ve ti lo ka sei to a pem ru ti hem ti lo. Okay. Siseh law a di tak sia cun thaizan caah atu kan van i chia ra lio mi pawl kha cu lam lo thaizan kha thaizan ca kha ka van chim ta la thaizan program kha atu hi hmai zarh zarh nolh June June thla ni khat in ni khat ni ni thum tiang khi Thantlang ramkip Thantlang peng uh, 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 i tonnak conference nganpi ka neih si i cu ahcun atu kan vaurong nungak a rak ra khomi zong kha atu ah Marsi le Thai zong kha an rak ra lai i ani kha visa man ngah le mu cucun ma biak i khakha hlasa khomi rak ra lai cucun hika ah nungak van hlei sung zong kha a rak ra lai i cu conference ah cun le June June thla ni khat ni thum tiang le cu ahcun a kenkip ummi a bik in Thantlang peng hi Thantlang khua hiti a umnak hi kum hnih a si cang le cucaah cun mah hi biatak tein ciammam te i khua ruah bu tein a Thantlang kong hi sersiam ṭhannak kongkau hi ceihmai thazaang pek thazaang chuah khi a haumi a si caah khan hi kong hi pehtlai in mi vialte kha sawm dih kan si le a ka kal ve awk si timi paohpaoh kha cu sawm dih kan si le a hleice in ṭuanvo khinhmi i Mizoram lei zong khan ṭuanvo pical deuh neimi tete a rak ṭang deuhmi te kha sawm khawhmi visa a hmumi cu an rak ra lai. Ka dang ka dang state kip in US ram state kip zong siseh cucun ka dang ramdang zong khan sawm an si i mah kha kongkau hi pehtlai khan thaizan hi CCTA timi Coordination Committee for Thantlang Affair timi Thantlang kongkau pehtlai in a bik in Thantlang dawtu nubu timi an um. Cun CRDP timi Chin Relief and Development Program timi program CRDP a um. Cun GTRO a um. GTRO an rak ṭhu tawn ko kha. Cun Pastor Fellowship Group an um le cu hna dihlak fonh cun thaizan ah hin Vaurawng ah hin an rak ṭhu lai i cucu program cu a si te lai i atu June thla nikhat in nithum karlak kha conference ah khan pro pical ngaimi neih i timh a si i cucu rak thei cio hna usih thazaang pek khawh mah le sining cio khan kha rak rak thei cio hna usih ti kha van thanh pah le van chim pah ta ka van duh. Ka siseh tampi kai lawm. A dih taktak cang maw? A dih taktak cang. Okay. Kan i lawm. Atu zan a hramthawk in a dih dong tiang a kan zohtu Vaurawng mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan chiat ni kan ṭhat ni, ngaihchiatnak kan ton caan, thangchiatnak soiselnak kan ton caan zongah tha nan kan peknak thawngin nihin ni tiang kan ṭhawng. Hnukir kan i tim lo timi kha van chim chih ka duhmi si. Ya, ke ka ṭial tawn lengmang, a chim zong ka chim. Pawngkam thlichia zoh tuk ahcun tinhmi hmun phak loin kir sual a fawi tuk tikah ka a kan zohtu mipi vialte zong thil pakhat nai tinhmi ah na pawngkam ah thlichia hran ruangah maw na rak soh lai ci hnu rak kir lai ci timi kha tuzan ah biacah kan duhmi hna si. Siseh law ka hin Vaurawng upa vialte rianṭuantu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin ni caan tiang miphun le ram dawt ruangah nan ngeihchiah chawva dih in nan caan dih in nan thazaang dih in rian nan ṭuanmi kan hmuh tikah kan i lawm. Bawipa nih nun saunak le ngandamnak in pe ko hna seh timi zong kha van chim chih ka duhmi si. Ka hin Vaurawng nungak le Vaurawng kan min timi pawl nan cung zongah kan i lawm tuk. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah ṭhawng taktak in nan kan dirpiak. Zeitik paoh caan paoh ah nan thazaang a der caan ah siseh nan lung ai lawmh caan ah Vaurawng ah tha kan petu nan si kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlun chuan hna seh law nungak vialte pasal ṭha tein pe ko hna seh. Cun na tung cia zong kha Bawipa nih fanu fapa dawh tein pe te ko hna seh timi zong kha van chim chih ka duh. Vaurawng mipi a kan zohtu kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah nan thazaang peknak kan herh. Cun chawleva a rak thotu kut a rak samtu kan rak aunak kip ah a rak samtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Kan ram le kan miphun sersiam a herh taktak ti lungput he ram dawtnak thinlung he nan cawlcanghmi kan hmuh tik kan i upat hna timi kha van chim chih ka duhmi si. Calong saloin arfi bor bor a kan petu nan dihlak zong kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah rak kan pe chin lengmang ko timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna seh kan i lawm tuk hringhran. Tuzan a kan zohtu hmailei caan tiang tha a kan petu ding vialte Bawipa nih thlaw in chuah ko hna seh timi kha van chim chih ka duh siseh law kan dihnak ding ca khan kan vorhlei kut thlir in chunṭha mangṭha i tuah hna usih. Chunṭha mangṭha hna u law Bawipa thluachuah in pe dih hna seh.